chicos, nos convertimos en pájaro. Chicos, esta vez estamos jugando este juego de pájaros en Roblox y estamos yendo hacia la parte de lava. Sí, es muy épica. Chicos, pero un poco adelantando, pero así son 3 skins. Yo soy un pavo, chicos. Ay, no, me voy a quemar. Pero miren, chicos, ahí está la lava. Y yo estoy cargando a mi hermanito porque no quiero matarlo. Hermanito, ¿estás bien? Pero hermanito, me siento un poco mal. Yo puedo volar. ¡Hermano! Uy, Ricardo. ¡Volemos! ¡No, no, no! Ay, casi te muero. No, voy a caer. Hermanito, yo voy por ti. Espérame. Ya, huelguiuña. Cógeme. Ya, cógeme. Ya, Cógeme. Sí, quiero, acepto. Sí. ¡Volemos! ¡Wow! ¡Wow! ¡No! ¡Wow! Chicos, esto es increíble, ¿eh? A ver, quiero ver un poco más. De lava. Vamos a ir. ¡Hola! ¡Más lava! A ver, ¿quién pensaría que un pato y un pavo están por esta zona? Ricardo, ¿yo soy un pato? ¿Sí? Tú dijiste un pato, yo soy un pavo. Vamos, hermanito. ¿A dónde vamos? No sé. ¿Qué es esto? Me gusta bañarme. Yo me voy a ir a volar. ¡No! ¡No te vayas! ¡Voy a caer en el lava, hermanito! No, mentira. Oh, acá hay un gusano, lo voy a coger. También lo puedes coger. Ricardo, voy a morir. Iba a morir con la lava. Hermanito, estoy comiendo. ¿Estás comiendo? Hola. También invítame un poco de tu comida. Me voy a suicidar. ¡Ya! Con un pollito. Hermanito, ¿qué haces? Quiero comer. ¿Sí? ¿Por qué te llevan al pico? ña. A ver, hermanito, hagamos algo. ña. ¡No! ¡Ya no es broma! ¡Lo estamos remojando! F, chicos. Espera. ¡Un ladrillo! ¡Cógeme! Yo, pero. Espero que se me movió, mano. ¿Y qué pasó? Cógeme. Vente, pues. ¿Qué haces hoy? ¿Esto? Ya, cógeme. Ya, espera. Coge. Sí. No me vaya otra vez. No me vaya. Vamos a volar. Vamos mucho. Chicos, no estamos solos. Estamos con más personas que se Ricardo. Sí, solo que no venimos para este juego. ¡Un pantano! ¿Vamos a revisar el pantano? Sí, chicos. Voy a tomar un poquito de agüita. Hola. Yo voy a volar. Ricardo, voy a tomar un poco de agua. Ay, no vieron nada. ¿Sí? Qué bueno que... Ricardo, quiero un baño. ¿Me puede bañar? ¿Un baño? Espera. Bájate. ¿No? ¿Sí? ¡No! Pero, espera. Tú querías un baño, vas a tener un baño. Espérame. ¿Cómo que voy a tener? Pero no vamos a ir a la casa a duchamos. Sí, eso vamos a hacer. ¿No, chicos? Yo pensé que me iba a mojar de pantano. Vámonos. Vamos a la casa y a ducharnos.
Mejor súbeme en mi espalda y ahí me duchas. No, pero espérame. No. Hermanito. ¡Una mina! ¿Cómo? Ahí vamos a encontrar diamantitos. ¿Estás? ¿De dónde fuiste? Ahí. ¿Ahí? Por ahí. Yo estoy aquí, mira. ¿Dónde estás? Ya. Allá te vamos. Te voy a seguir. Ricardo, espérame. ¡Hola! ¿Se ve épica? Sí, acá hay muchos diamantitos. Espera, es hierro. No. Uy, cierto, sí hay diamantitos. Hola. Diamantitos. Hola. ¡Hola, mira! ¿Qué? Esto es como un tipo volcán. Ay, pero déjame llevarte. ¡Rosado! ¡Es otro mundo! Ven, espera, déjame. Estoy contigo, ven. Ven, no estoy. Es por otro caminito. Ahí estoy allá. Oh, no. Súbete al volcán. Ah, no, yo no estoy ahí, pero... Hermano, me estoy muriendo. Me voy. Amor. Soy un villita. Voy a ir por ese mundo rosado que tú fuiste. Pero no me dejes solo, hermano. Hola. No veo. ¿Dónde está la salida? Ahí está. Es el mundo rosado, mano. Ricardo, ¡hola! ¡Hay una torre! Ricardo, ¿dónde estoy? Ya me hiciste. ¡Ricardo, ayuda! Ahí está, la salida. Yo estoy por el mundo rosado y encontré... ¿Encontraste una casa? No. No, ay, no era. Oh, los hongos me hacen rebotar. Ricardo, ¿dónde estás? Estoy en el mundo rosado. Ya te perdí de vista. ¿Cómo voy a salir? Me voy a reiniciar. Sí. Chico, encontré una torre. Yo quiero ir contigo. ¿Hay cosas chetadas? No, chiquito, no logro subir. Por acá creo que puedo subir. Se va a quedar atrapado para siempre aquí. Estoy. Sí, lo dije. Me voy a quedar atrapado. ¿Qué es ese hueco? ¡Oh, entré acá! ¡Hola! ¿Qué es esto? Quiero ver las cosas. Ricardo, ¿por qué ya no hay salida aquí? No, ya no hay salida. Déjame salir contigo. Voy a volar. ¿Es en serio que no puedo salir? No hay salida. Ahí hay una. Yo estoy ahí. Solo tienes que escalar. Y estoy por ahí. Tienes que escalar esa muralla. ¿Está? Sí, vas a encontrar la torre. Ahí está. Estás en la calle. Yo también estoy por la torre. Voy. Hermanito, ¿estás aquí? ¡Hermanito! ¡Estoy acá abajo! Vámonos a la torre que tú dices. Sí, a subir. Pero yo te doy una forma fácil de subir por acá, ven. Tienes que subir esta roca grande y luego volar hacia la ventana. Pero si no te sale... A mí no me salió la primera porque tuve que quedarme ahí. A ver. Voy a intentar... ¿Pero qué te pasó? Estaba preparándome para volar.
Ahora sí, ya, ahora sí. Llegó mi momento. Oh, ya subí acá. Solo me falta... O sea, tengo que subir acá. Oh, ¿cómo subiste? Yo también ya voy a subir. Hermanito, hola. ¿Estás acá? Hola, estoy acá. Allá. Somos los reyes. ¡Oh, pociones! Me acuerdo que Chuy Mai se tomó las pociones. Oh, sí, se puede tomar. Me lo estoy tomando. Yo también. Me lo estoy tomando. Voy a probar los berries. ¿Qué efecto me da? ¿Estoy en Minecraft o qué? La última que es una manzana, eso es normal. Seguro eso no da efectos. Me iba a tomar mucha poción. ¿Cómo me quito esto? ¿Qué cómo quitarte? Aquí hay ese amarillo, presiona. El que está arriba. Así comes. Voy a probar todas. Ricardo, si le presiona aquí, dice que tú te puedes hacer una casa. ¿Dónde? Aquí, si le presiona huevitos, te puedes hacer una casa. Terminado. A ver. Ahí hay un huevito, un huevito. ¿Sí? ¡Ay! ¡Hala, otro huevito! Me voy a comer tu huevito. ¿Qué es ese? Se puede comer. Yo te voy a hacer un huevito. Tienes que ponerte en tu nido. Ya. Y presionarle acá. Y ahora sí. ¿Tengo huevitos? Uy, cierto. Huevitos. Yo ya tengo 2. Bueno. Voy a salir de acá. Y voy a ir al mundo... al mundo real. Ricardo, estamos aventurando muchas cosas, pero no vamos. ¿Qué es esto? ¡Un cofre! Yo no lo vi. No, solo tiene monedas. ¿Solo tiene monedas? ¿Ya te vas? Ricardo, ¿ya te vas? Yo me estoy yendo. ¡No me dejes! Voy a subir a la cima de ahí. Voy a subir al techo de esto. Sí. ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se pudo! Yo ya me subí al techo. Qué bonito es. Hola, niños. Ricardo, me siento un poco mal, espera. Sí. Ricardo, nos vamos. Pero, hermanito. Hermanito, nos vamos. Ajá. Nos vamos. Chicos, pero le prometemos que ahorita vamos a subir un poco de caritiche, que sí, Ricardo. No sé. Si no podemos, no podemos. Voy a poner un comentario. Nosotros le prometimos a los chicos. Yo sí sé cuál es la salida, hermanito, así que tranquilo. La salida ahí está. Y dale a la derecha y bata a la cueva. Y ahí vamos allá al mundo normal. ¡Sal! ¡No, y no era! ¡Aquí es el otro mundo! ¡No, hermano! Era el otro. ¿Dónde acá? Sí, el otro agujero. ¿Acá? Sí, el otro agujero. ¡Nos vamos! ¡Nos vamos! ¡Nos vamos! ¡Nos vamos! ¡Nos vamos! No encuentro ningún... ¡Ah, este huequito! ¿Qué se hizo de noche? ¡No quedamos atrapados! Yo creo que es otro. No, pero acá. Ahí es. Acá es. Ahí es. Vámonos, nos vamos. ¿Ya? A ver, pero
Veo algo amarillo ahí. Yo también. ¿Dónde estamos, hermano? Pero ahí se ve un honguito, no sé qué se ve. Mira, ahí se ve algo brillante. Ah, Ese es el mundo. Soy yo, no acabamos de dar un agua. Hay dos mundos, mira, acá hay otro. Ricardo, ¿dónde? Yo creo que es este. ¡No! Estamos dando vueltas en círculos, aunque... No sé. No. Pero creo que tengo una solución. Ay, pero... Mejor no nos tuvimos que meter a la mina. Estamos no será. No sé, no sé. Estamos haciendo un bucle infinito. Voy a poner otro. No, este no es. No. Ricardo, creo que no deberemos vivir en un mundo. Sí, yo creo. Chicos, todo fue por todo el video de hoy. Nos despedimos y bye.